Seni yayına alıyorum şu an abi. Evet abi. Meşhur mu edeceksin? Ne yapıyorsun? He. Vallahi ne yapayım, çalışıyorum işte. Ne zaman bitecek? Bir saate Gel. bitecek. Kaynak yok, koyup geçeceğiz orada. Siz ölçtünüz mü burayı İrfan Bey? Kral bırakma, itele. İçime ateş düşüyor. Sen bizi meşhur edeceksin herhalde. Al sana kama çekiç. İş çıktı herhalde. Evet. Nasıl, iş ne, büyük mü? Kandırıyor mu bizi yine yoksa? Tamam. Para almayacağız, arabayı alacağım. Tamam. Eldivenini bıraktın. Bir şey olmaz abi, ne yapalım? İşimiz bu. Abi teşekkür ederim. Allah bereket versin. Sağ ol abi.